Эсер вахъ, ви хайи кӀан шадзава, пакамиз атанва ви дустар чун. Ви гуьзел межлисдиз атайла вара, ша мугьманар кьабул ийиз экъечӀ вун. Къенин шадвилин югъ-вар какурай ваз, Аллагьди шад яргъи уьмуьр гурай ваз. Чун ви дустар гьазур я къе садвилел, кьиле тухуз ви мярекат шадвилел. Кьилин акъат авун патал ви къастар, заз и михьи рикӀяй лугьун ваз тостар. Эсер вахъ, ви уьмуьрдин мад гъам эциг, сад Аллагьди мадни авуй шад ви рикӀ. Гегьенш хьана рикӀевай гьар хиялни, бахтлу яз акуна гьар са аялни, дережа мадни хкаж хьана цавариз, ви гьар са югъ элкъуьрай шад сувариз. Гуьрчегвилин ганва лезги рушариз, ухшарни я чеб алмаздин къашариз. Абурукай садни Кевсер вах я вун, зи мурад, вун вичсуз мадни гьакӀ акун. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Играми хуьруьнвияр, атанвай мугьманар, мукьва-кьилияр, ярар-дустар, квез виридаз и чӀаван хийирар. Къенин и гуьзел мадин юкъуз чун Дагъустандин гьар са пипӀяй иниз, къадим диярдилай тир Кьурагь шегьердиз кӀватӀ хьанва. Гьуьрметлубур, квез чизвани вучиз ятӀа, телгьанез чизватӀа? Заз чида, за лугьуда исятда. Кевсер вах, ви хайи йикъан шад сувар барка ийиз атанва ви дустар чун. Ви гуьзел межлисдин ахъайна варар, ша мугьманар кьабул ийиз экъечӀ вун. Гегьенш хьанва рикӀевай гьар хиял ви, бахтлу яз акуна гьар са аял ви, дережа мадни хкаж хьана цавариз, ви гьар са югъ элкъуьрай шад сувариз. Къенин шадвилин югъ барка хьурай ваз, Аллагьди шад яргъи уьмуьр гурай ваз. Чун ви дустар гьазур я къе садвилел, кьиле тухуз ви мярекат шадвилел. Играми тамашачияр, квез аквазвайвал, къе чи Кевсер ваха вичин кьве юбилей къаршиламишзава. Сад вичин 60 йис, масадни вичин бажарагълу рекье хьунин 40 йис. Ша чна и акьуллу, камаллу дишегьлидиз гурлу капар ягъин, инсандин акьуллувал сабур я, лугьуда халкьдин мисалди. Гьа ихьтин гафар заз чидайвал, гьа и Кевсер вахтунбуруз лагьанвайди я. Кьурагь дагъларихъ, Кьурагь дередихъ, Кьурагь дагълар, Кьурагь дере манияр ва чӀехи тарих авай хьиз, Кьурагь дереда чпиз гзаф бажарагъ авай рухваярни рушарни ава. Гьабурукай са чи лезги кавад, вичин хайи дагълариз вафалу кьурагьви руш чи играми Фейзуллаева Кевсер я. Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Кевсер Жавидовна Фейзуллаева ва адан санал кӀелнавай вичихъ галай юлдаш, Дагъустан Республикадин халкьдин артистка Зарифа Тухмазова. Буюр сегьнедиз. Даниял Казиев, Дагъустан Республикадин лайихлу артист, буюр. Заз чиз, исятда чи хъсан и шад мярекат Кевсер Фейзуллаевадин манидилай башламишда. Буюр. Къе и Дияр шегьердин, Кьурагь райондин ина гзаф гуьрчег шад мярекат кьиле физва. Иллаки и дередиз, и шегьердиз, и Кьурагь вацӀуз, чна Кьасумхуьруьнбур атай вахтунда чна лугьуда хьи, виридалай чӀехи вацӀ я Кьурагь вацӀ лугьузва хьи, гьадаз чаз яд гузвайди. Къе и Кьурагь шегьерда, Дияр шегьерда хъсандиз чи игьтияж хкажун патахъай, чи халкьдиз вафалувилел къуллугъ авун патахъай самбар чи вахарини стхайри чпин уьмуьр бахшнава. Заз къе и Кесер Жавидовнадин шад юбилейдиз еке ашкъидалди теклифиз кӀанзава Кьурагь район, муниципальный райондин администрациядин кьилин заместитель Хариев Махач Гажикъурбановаз. Куь гурлу капар ягъуналди. Алейкум салам. Гьуьрметлу тир и шад мярекатдин иштиракчияр, нубат сефер я чун къе Кьурагь хуьре, Кьурагьрин чилел ихьтин шад межлисдиз кӀватӀ хьанва. Межлисдиз кӀватӀ хьунани себеб я эхир чи чӀехи вах, чи Кесер Жавидовнадин мярекат 60 йис, творческий деятельность 40 йис талукь авай мярекат я. Ихтияр це глава муниципального образования Замир Зигдиновича патай, муниципальный администрация работникрин патай, за жуван патай квез и хайи югъ, и творческий деятельностдин 40 йис мубарак ийида, сагъ хьурай, чан сагърай, бахтлу хьурай. Чаз куь ширин сес инал кьулухъ мад са 100 йисуз къаршиламишдай и залда гьажуз хьурай, сагъ хьуй. Къе гьакӀни инал атанвай чи мугьманриз, Сулейман-Стальский райондай, Дербентдай, Махачкъаладай, им нубатдин са шумуд лагьай мярекат я куь кӀватӀ жез чи райондиз, заз лугьуз кӀанзава, куь къвезвай мярекатар ихьтин шад межлисар хьурай, шад мярекатар хьурай, чи гьар са районда, гьар са хуьре жезвайбур ихьтин хъсан музыкадин хъвер алаз тухузвай мярекатар хьурай. Ну, чун шагьидар я эхиримжи вахтунда чи республикада культурадин рекьяй гьихьтин еке дегишвилер физватӀа. Кьве йисан вилик чи республикадин главади объявить авунвай тир Год культуры, гьадахъ галаз алакъалу яз чи Дагъустанда, гьакӀни чи Кьурагь районда екедиз фена гзаф тир мярекатар культура вилик тухун патахъай. Гьа тухузвай вири мярекатра чи Кевсер Жалалудиновна язва гъед. Тухузвай вири мярекатра язва вилик чӀергер авай кас. Чна абур кутазва инал кьулухъни, куьне чи райондиз, чи лезги халкьдиз, чи Дагъустандиз къуллугъна, чи районди Дагъустан тӀвар вине кьадайди. Сагъ хьурай, чан сагърай, бахтлу хьурай. Гьамиша чинал хъвер алаз хьуй, маза чи. Чухсагъул, чан сагърай, сагъ-саламат хьурай. Гьуьрметлу дустар, къе Дербент шегьердай атанва гьукуматдин кьуьлерин «Каспий» тӀвар алай ансамблди иштирак ийизва чи межлисда. За «Каспий» ансамблдин иштиракчийриз буюр лугьузва сегьнедиз. Гьеле аял чӀавалай Кевседан рикӀ манийрал, кьуьлерал алай. ЧӀехи хьайилайди артиствал вичин уьмуьрдин пеше яз хкягъун хиве кьуна. И карда адаз искусстводал рикӀ алай инсан, хъсан актёр ва яргъал вахтунда хайи хуьре Дом культурыдин директор хьайи вичин хайи буба Жавид Назаралиев чешне хьана. Кевсер вахан буба Жавид Назаралиев хайи Кьурагьрин хуьре театрдин режиссёр ва культурадин лайихлу пешекар ва артист тир. Диде Абидат Назаралиева культурадин лайихлу пешекар ва артист тир. Рушани давамарзавай вичин буба-дидедин ирс я. Гьуьрметлу тамашачияр, ша чна Абидат Назаралиевадин билбилдин ширин сесиналди лугьузвай манидиз яб гун. Капари гьам я. 1976 лагьай йисуз Кевсера Кьурагьрин сад лагьай нумрадин юкьван мектеб акьалтӀарна. Вичиз гайи тапшуругъдалди ада Гуржистан Республикадин Тифлис шегьерда Шота Руставелидин тӀварунихъ галай театральный институт акьалтӀарна. Хайи ватандиз хтана. Гьа икӀ, жегьил Кевсераз искусстводин дерин къатариз кам вегьедай мумкинвал хьана. Институт акьалтӀарна, жегьил руш СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезги музыкадин ва драмадин театрда актриса яз кӀвалахна. Лезги театрда кӀвалахай са куьруь вахтунда Кевсералай гьам коллективда, гьамни тамашачийрин патай лап чӀехи гьуьрмет къазанмишиз алакьна. И кардин себеб вуч ятӀа? И кардин себеб чаз исятда лезги театрдин кьилин режиссёр, Дагъустандин халкьдин артист Мирзабег Мирзабекова лугьуда. Квез гаф гузва, Мирзабег Кадирович. Буюр, микрофон ваз. Гьуьрметлу азизбур, исятда инал куьне ван гайи, яб гайи манидиз за яб хьун-хьун зи рикӀиз чӀехи таъсир авуна. Зи вилерикай зи къаматдиз Абидат вахан, Жавид стхадин къаматар хквезва исятда. Гьикьван гьуьрметлу, гьикьван халис дагъви инсанар тир абур. Гьихьтин гьуьрмет авай абуруз лезги халкьдин арада. Абур вири Дагъустанда, заз чиз, лезги духъ квай инсанриз тийижир садни авай тушир. ГьакӀ хьайила за гьамиша Кьурагьри тӀвар кьурди хьизди гьабур зи рикӀелай алатзавач, вучиз лагьайтӀа гьабуру чпи гел, чӀехи гел туна, заз чидач, мумкин, белки зи рикӀе жеди. Заз чиз вири инсанри лезги культурадал, лезги искусстводал рикӀ алай лезги стхайри рикӀе тунва. Манидин гафар хъсан куьтягь жезва, гележег чи хъсан хьуник умуд кутазва гьабуру. Заз чиз Кевсера гьа вичин рехъ давамарзава, баркалла ваз, чан. Вичин бубадин, вичин дидедин рикӀе авай мурад кьилиз акъудун им гзаф инсанрилай алакьзавай туш, ну Кевсералай гьа кӀвалах алахънава. ГьакӀ хьайила Аллагьди вичиз гайи хъсан рекьерди ада чаз гьамиша вичин баркаллу рехъ вилик тухуз алахънава. Къе чун иниз къвед лагьайла, 60 лет хьана лагьайла, Кевсеран чун чӀалахъ жезвач, вучиз лагьайтӀа икьван гуьрчегбуруз 60 лет хьана лугьуз жедач, дишегьлидин ябуш лугьудай туш. Но чун гьакӀ 60 летриз фидай вахтунда чун са коллективди кӀватӀна физвайди къе чна, сад мекьвар ам дегишарна вучин. Чун творческий десант атанва. Дербент шегьерда, Махачкъалада, на Гуьлера вах атанва, Махачкъалада атанва Пакизатни галаз. Заз чиз гьабур чпи гафар лугьуда исятда. Чна ансамбли, чи гьукуматдин ансамбли Каспи, чна гьам тешкилни хьиз атанва, художественный руководитель Рафиев, чи гьуьрметлу хъсан дуст, организатор. Ну, вич Азербайжан ятӀани, адаз лезги чӀални чизвайди. ГьакӀ хьайила заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, ина исятда гзаф кьилер авайбур, лезги гада тир, кьегьал гада, хъсан, за кьвел авуна хьиз, акурди хьизди, къушар халис лезги я. ГьакӀ хьайила вири патарихъай Кевсера умуд кутаз жеда лезги театрдин коллектив гьадан далдихъ галайди. Лезги къе чун иниз къвез лагьайла, коллектив вири къвезвай тир. Ну, са 40 кас кьван жедай заз чиз къвезвайбур. Ну, чавай гьана, чна эвер исятда тамаша эцигзава гьана. Гьа тамаша чавай къвариз хьанач лагьана, ну, гьадан гзаф рикӀ алайбур вуч исятда чна гъанва. Гьам сад лагьайди Дагъустандин халкьдин артистка Зарифа, абуру санал кӀелайди я Агьмед стхади, гьада, ибур кьвед-пуд гигант исятда, гьабур дустар са кьве кас Дербентдани ама. Ну, гьикӀ ятӀани ам хьанач, ну, заз чиз виридаз гьам кӀанда, Кевсер вич гьуьрметлу я. Гьуьрмет вич, Кевсер вич, вичиз гзаф къени инсан, михьи инсан. Чна гьадал дамахзава, гьакӀ хьайила мад сеферда коллективдин патай мубарак хьуй. Ваз жедай алакьунар вуч, агалкьунар, къелай кьулухъ виридалай вилик квайди вуч, жегьил я исятда. Гила башламиша. Ну, ида гзаф дуьшуьш лугьузва, давай зун лезги театрдиз хквен, залаз ваъ, за Кевсер. На исятда вуч ви ватан. Заз чизва, Кевсераз виридалайни багъри кӀвалах им Кьурагьрин хуьр я. Гьада дидедин ирс давамарзава лагьай вахтунда, Кьурагь адаз виридалайни кӀани я. Кьурагь виридалайни адаз мукьва я. ГьакӀ хьайила, къала Рамик иниз кӀватӀ, чан хва. Кьурагьрин хуьруьн шикил гьадан виридалайни багъри чкадал жезвач тахьайтӀа, ина. Кьурагьрин хуьруьн шикил, има яргъалай килиг гьамиша. Гьам рикӀяй хъвара, бахтлу хьуй. Вири патарихъай шадвилер хьурай квез виридаз, гьуьрметлу дустар. Чи театрдин коллективдай квезни виридаз шадвилер, майдин суварар мубарак хьурай. Вири патарихъай михьи гафар, манияр чи атанвай рушари, чи атанвай гадайри ви гьабур квез лугьуда. Сагъ хьуй, Кевсер вах, я рагьмет, са сагърай, бахтлу хьуй куь вообще. Молодцы, что куь группадин гигантар вуч, пуд гигант. Куь вири зун шад я кардал. Сагъ хьуй. Гуьзел тӀавус, са къуш я вун, мани лугьур са руш я вун, лезги халкьдиз лап хуш я вун, чи вилерин экв Зарифа. Дагъустандин халкьдин артистка Зарифа ханум Кухмазова. Гьелбетда, Кевсер Фейзуллаева. Заз Мирзабег вичи гьикӀ лагьана, адаз Абидат Назаралиева акур вахтунда вилериз ихьтин са тӀимил зи рикӀни кьуткьунзава, квез лагьайвал, чандик ихьтин зурзун акатзава, вучиз лагьайтӀа ихьтин кӀвалах авайди я. Чун ругуд гадани кьуд руш ава Тифлисда кӀелдай вахтунда, 1000 касдикай хкудна чаз кьисмет гьакӀ хьана. Ахпа абур вири гьич. За квез лугьун, и кьве гуьзелдин гъилелай чна самбар вад йисан къене фу тӀуьна. Вучиз гьабурун гъилелай лагьайтӀа, квез чизва, гьуьрметлубур, и гадайривай пул фад, стипендия фад куьтягь жедайди я ман. А рушари кӀвале ихьтин хапӀаяр ийиз-амизвай вахтунда чаз кепекни гвачир, бес гишила рекьидачни, чаз чара авачир чун фидай, рушар, чун рекьиз гишила лагьана хьиз, гьабуру чаз ихьтин недайди гуда. Гьавиляй заз гьабур багьани я, истиклуни я. Гьелбетда, лугьуда, вучиз лугьудач. Вад йисан къене чна санал фу тӀуьр инсанар я. Кевсеран диде-бубад хизанни, зи диде-бубаяр, ибур кӀеви дустар тир. Гьамиша хуьрериз къвез, гьа гастрольда авай вахтунлай кьулухъ. Гьамиша лап кӀеви дустар тир, рухвай стхаяр хьиз, дидени буба. Ахпа чунни гьакӀ кӀелиз фидай вахтунда бубадизни кӀанзавай тир Жавид халудиз вичин руш кутаз. Гьи арада чи рагьметлу Багъиш Айдаева зи рагьметлу бубадиз амиз хьана, минетиз хьана, зунни кутун ракъурун патал. Ада лагьана, вуна гьам кутаз хьайитӀа, зунни ихтияр гуда лагьана. ГьакӀ хьана чун къведни санал акъатна. Гьана чун таниш хьана, уже фидай рекье, чи кӀвалера жез-амиз. Гьа Тифлисда Ярагьмеда дуьз лагьана, кӀелдай вахтунда гьа сифте йисуз чна гьамиша хуьрек авунвал гадайриз эвердай тир. Ша кӀвализ фу нез. Ахпа арабир чагни гумукь тавур заз, Ярагьмед, фу гумач. ИкӀ лугьуда. Гадаяр, ник пул гва, це, це фу тӀуьрай. Столовыйда чун экуьнлай няналди институтда авай тир. Икьван зегьмет чӀугваз кӀелдай институт заз гьил акур туш. Вучиз лагьайтӀа, вучиз ван гзаф хьайи заз масабуруни, абур кӀелдайвал. Но чи жуьре артист хьун, ам гзаф четин кар я. Экуьнлай сят 3-дал хьиз, 6-далай йифен 12-ралди. Амма йифизни чун кхьинайриз конспектар жеда. Им гзаф четин, ма ксудай вахт чаз са пуд сят тир амукьдайди. Экуьнахъни къарагъун тавур чи староста Къурбан кьиле хкун фад-фад сада геж тадач ада. А гьикӀ чна вирида санал хъфидайла, сад-садахъ галкӀиз, сад-садаз куьмек гуз хъфидай тир, хкведайла инриз, экзаменарни гудайла гьакӀ тир чун гьамиша. Гьа, гьакӀа чун чӀехи хьана, хтана театрдиз, гила гьар сад са патахъ акъатна, гила ам я, Кевсеран тӀимил кӀвалахна, амукьнурди чун са кьвед-пуд кас хьана кӀвалахиз. Хьана кӀел авуна, гзаф зегьмет чӀугуна чна вад йисуз. Ам гзаф зегьмет я. Заз нубат хьиз кӀанзава, Кевсер вах, им за ваз жувахъ гелкъведай дишегьлидин, жуван иер чӀугурдайбур затӀар ганва за ваз, а бес тахтайбур гьана авайдахъ къахчу. Мубарак хьуй чан вун, за гьеле куьтягьнавач. За петь не буду? А? Мани туш? Гьуьрметлу дустар, дугъриданни, Зарифа Кухмазова лезги театрдин виридалайни кьакьан кьве гъетинин велед я. Российский Федерациядин халкьдин артистар Муратхан ва Шемси Кухмазовадин велед. Дагъустан Республикадин халкьдин артистка Зарифа Кухмазова. Заз вичида акьван гзаф гьуьрмет къачун виридан патай, сифтени-сифте ам я хьи, Кевсер вах вичи хкянавай пешедал гзаф ашукь инсан я. Ада къенин йикъалди вичин устадвал хкажун патал датӀана кӀвалахзава. Гьар са кар намуслувилелди кьилиз акъудзава. Лезги театрда яргъалди кӀвалах авун Кевсер вахаз кьисмет хьанач. Ам вичин бахт жагъана хайи хуьруьз хтана. Кьурагьрин халкьдин театрда режиссёрвал авуна. Вичи режиссёрвал авур йисара ада сегьнеда са шумуд тамаша эцигна ва вични кьилин рольра къугъвана. Месела, «Бахтлу билет», «Папанни гъуьлуьн гьуьжет», «Кумсият», «Комендатурадин къуллугъчи дишегьли», «Каска» ва масабур. Гьуьрметлу дустар, чи нубатдин манидар сегьнедиз экъечӀдалди, заз еке гьуьрметдалди микрофондихъ теклифиз кӀанзава СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондай атанвай, чаз виридаз истеклу чӀехи шаир Сажидин Саиджамалович Саидгьасановаз. Сажидин муаллим, буюр. Чухсагъул. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу куьревияр. Абур гьукуматар хьайидалай гуьгъуьниз я Кьурагьар, Кьасумхуьр лугьузвайбур, чун куьревияр я, са чӀавуз акъатида. Къе зун иниз къвезвай чӀал чир хьайила, чи Сулейман-Стальский райондин муниципальный тешкилатдин кьил Нариман Шамсудиновича вичин патай квез мубарак авуна ва заз гена лагьана хьи, чи яратмишзавай коллективди вирида чпин патай квез и куь гуьрчег тир сувар мубарак ийизва. Гьа са вахтунда культурадин регьбервал са хейлин йисар авунва, къе ийизвай Ярагъ стха аватӀани, заз тӀалабна Жабир муаллимди, вири культурадин къуллугъчийрин патай квез мубарак ийизва. Гьелбетда, къейд тавуна жедач, и Кьурагьрин районда за ина лугьун авурди я Къагьриман Ибрагьимоваз, и Кьурагьрин районда хейлин композиторри, артистри, вирибуру неинки са Кьурагь район, гьакӀ и Дагъустан таъминарзава. Гьа са вахтунда заз лугьуз кӀанзава хьи, ирид хци квай, ирид стхади квай викӀегь я зи вах, вучиз лагьайтӀа ада вичин район гадарнач, масабуру дережа кьилер авунач, макьамар янач, вичин хайи райондиз къуллугъ ийизва. Им еке тир баркаллувал я. Адалайни къецелай заз Аллагьдин патай кьуд вах жагъанва чун кьве стхадиз, заз вафалувалалди стхавилиз къуллугъ авурди и Кевсер вах я, и Кьурагь хуьруьз атайла, заз виридалайни багьа кас, виридалайни багъри кас куьн я, квез чан сагъ хьуй. Гьадалай къецелай гьа и Кевсер вахал ачух хьана, за ава кьуд хцикай пуд хциз Кьурагьрин рушар хьана. ГьакӀ хьайила къе ина за са шумуд шиир бахшайди. Ну, Кевсер вахаз атӀа кьил авач, вучиз лагьайтӀа ам къвердавай гуьрчег жезва. ГьакӀ хьайила за и къенин нубатда са шиир бахшнава. Къе Кьурагьа Кевсер вахан юбилейдин сувар ава, лифрехъ хьтин чеб кьве тахьан, шад манийрин лувар ава. Азиз масан Кьурагь дагълар, тӀебиатдал чан атурай, манийрал цуьк гъидай багълар, чаз Кевсерал ван атурай. Чаз булахар, зерземдин цин, чаз Кевсер, квез Билбилдин хьиз ширин ванцин экуь сейр акунач хьи. Цуьк акъатай дагъдин чӀурар, атирдини хуш ятӀа квез, Шабуладдин галай чӀарар, Кевсер икьван хуш ятӀа квез. Гьар межлисда кутадай кьил, ам кьурарин дамах я хьи, мани лугьуз ийидай кьуьл, Кевсеран сес булах я хьи, сес гьадидин туш ашукь кас. Ам кӀанибур мадни ава, кьурагь жуван ятӀани свас, кьуд уьлкведа адни ава. Кевсер вах, и шиир ада гъитерай чун шаирар, еке девлетлу ксар я. Ина пулар гузвайбур, ихьтин подаркар гузвайбур, абур вад къван кӀвалахар я, тикерди зери кутай хьана. За ада Шаирдин невеяр ктабда шиирар гана, абур гьикьван герек, гьакьван амукьдайбур я, квез мубарак хьуй. Чухсагъул, Сажидин муаллим, чухсагъул. Исятда чна сегьнедиз эверзава жегьил манидар Равидин Тагироваз. Чаз виридаз чизвайвал, Кевсер Фейзуллаева хъсан къилихрин инсан ва бажарагълу артистка ва ширин сес авай манидарни я. Куьн заз чидач, амма ада тамамардай манидин сес зи япара гилани ама. Дугъриданни, чи Кевсер вах гьи кӀвалах гъиле кьуртӀани, баркалла алаз кьилиз акъудзавай инсан я. Гьа и жуьреда искусствода зегьмет чӀугваз 25 йис хьайи вахтунда, 2002 лагьай йисуз, Кевсер Фейзуллаевадиз Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник лагьай тӀвар гана. Ша чна исятдани чаз ихтияр авайди капар яна и тӀвар гьадаз мубаракдай. Гьуьрметлу дустар, къе Кевсер Жавидовнадиз мубарак ийиз самбар мугьманар ава, ша чна гьабурузни гафар яваш-яваш гун. Къе СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин аялрин Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай музыкальный школадин директор, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Казбек Шукурбекович, буюр, квез гаф гуда, Казбек Шукурбекович Курбанов. Чухсагъул, Рамиз стха. И Сажидин муаллимдилай гуьгъуьна гила чна инал вуч лугьуда хьи чна. Са тӀимил четин жеда чаз. Салам алейкум, гьуьрметлу хайи райондин агьалияр ва патай атанвай мугьманар. Сифте нубатда заз къенин и мярекат тешкилнавай юлдашриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Конечно, ам са тек Кевсер вахавай жедай кӀвалахар туш. ГьакӀ хьайила за чи гьада, райондин администрациядин, райондин культурадин управлениедин работникрин куьмекдалди ийизвай мярекат я. Дугъриданни, Кевсер вах са лагьайди зи уьмуьрдин юлдашдин мукьва-кьили жезва. Кьвед лагьайди, Кевсер вахан рагьмет хьайи диде заз фадлай чизвай кас я. Кевсер вах ина лагьайвал, гьина кӀвалахиз хьайитӀани, вуч гьиниз фейитӀани, вичи ийизвай кӀвалах добросовестно ийизвай кас я. Конечно, къе хьанвай и йисар, 60 йисан, ам гзаф еке туш, я тӀимил туш. Заз лугьуз кӀанзава, гьар нериз чи Кьурагь районда ихьтин инсанар хвена кӀанда, ихьтин инсанар поддержка авуна кӀанда. Кевсер вах хьтин. За чир гьалда чи районда тӀимил авач ахьтинбур. Гьабур поддержка авуна кӀанда гьи патахъ хьайитӀани. Заз лугьуз кӀанзава мадни, конечно, Кевсер вах, Кевсер вах чи уважаемый Ярагъ стхадихъ галаз санал кӀелнавай кас я. Заз къе бахтлу кас я Кевсер вах. Къе Ярагъ стхади атана, къе мярекат кьиле тухузва. Чухсагъул, Ярагъ стха, ваз, ва къведа межлисар гьамиша шадвилибур хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, Кевсер ваха ийизвай кӀвалах чаз вирида чизва, гьикӀ эцигнаватӀа. Ва гьакӀ ада вичин веледарни гьа вич авай рекье тунва. Гьада вичин дидедин рехъ давамарзава. Заз ихтияр це заз жуван патай ва жуван хизандин патай Кевсер вахаз и хьанвай 60 йисан юбилей рикӀин сидкьидай мубаракдай. Вах, Кевсер вах, чандин сагъламвал, ви балар кьиле сагъ-саламат хьуй, ви кӀвалахда генани агалкьунар хьурай. Вири стхаяр, вахар сагъ хьуй, къе атана иштиракзавай. Са гъвечӀи хьтин конвертни ава. Чухсагъул. Сара, буюр. Исятда чна и сегьнедиз эверда Раисат Хидирнабиевадиз. Ада квез «Кьурагь дагълар» мани лугьуда. Шад я и мероприятиедал атана Кевсер вахан, зи ири бине Кьурагь райондай я. Мубарак хьуй, чан вах, ваз ви къенин югъ. Ваз Аллагьди яргъи уьмуьрар гурай, чан сагъвилер гурай, рикӀевай мурадар агакьрай. Са 60 йис мад чун гьа икӀ санал иштиракдайвал хьурай, я Аллагь. Чан сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй. Сара залда ацукьнавай кьурагьвиярни, атанвай мугьманарни вири. Чухсагъул. тир Кевсер вах. За ваз къенин югъ, ви шад югъ, лап рикӀин сидкьидай мубаракзава. Ви зегьметар ви уьмуьрда гзаф пара я. Я Аллагь, ви зегьметдиз къиметни хьурай. Ви зегьметдиз гьуьрметни хьурай. Я Аллагь, ви балайрикай ви рикӀиз регьят хьана, гьабуру шадвилера кьуьлеридай къарагъарай чаз. Чан сагъ. 40 йисан искусствода авай гьа гъиссагълу зегьметдиз гьукуматди гзаф кьадар почётный грамотайрал ва багьа пишкешрал къимет гана. Амма виридалайни багьа савкьват адаз 2015 лагьай йисуз Дагъустандин культурный министерстводай гайи «Лучший муниципальный работник» лагьай почётный грамота я. Ша чна мад сеферда капар ягъин. Гьуьрметлу дустар, къе чаз Махачкъала шегьердай хтанва чи милайим вах Гуьллер Айдунбековна Камиловадиз теклифиз кӀанзава микрофондихъ. Квез салам алейк, ватанэгьлияр, квез салам алейк, кьурагьвияр. Чан Кевсер вах, ваз и мярекат мубаракрай. И за сифте гаф лагьана кӀанзава гана Пакизат вахаз. Вучиз лагьайтӀа им руководитель Махачкалинской лезгинской национально-культурной автономии. Гила йис хьана ахъайнавай гьа организация чна Махачкъалада. ГьакӀ хьайила гьам залай хъсан лезгидални рахада, сифте гьадаз гайитӀа хъсан. Заз лугьуз кӀанзава хьи, къе зун и сад лагьай сеферда Кьурагьиз атанвайди. Зи половина Кьурагь райондай ятӀани, за икьван чӀавалди са пай зи Кьурагь районда, са пай зи Мегьарамдхуьруьн районда фикирнавай тир. Чун Махачкъалада яшамиш жезвайди я, чна гьа лезгийрин адетар хкажун паталди, диде-бубайри чаз икӀ манияр, чи адетар хкажун паталди, чаз гьана и къалуриз кӀан хьана, организовать ийиз кӀан хьана гьахьтин кӀвалахар. Чаз и гьинал гьахьтин адетар хъсан чизвай инсанар къалурай вахтунда, за сад лагьай, са къалурай инал Рима вах. Вун гьинай лагьайла, зун Кьурагь райондай лагьана. Чаз мад ава са Нигер вах, вун гьинай лагьайла, Хпежай лагьана, Кьурагь районди. Чахъ галаз ава Саният вах, ам Кьурагь райондай я, квез ам заз чиз гзаф чида. Кьурагь райондай, Кьурагь. Чаз гьабуру къалурай сиягь, лезги халкьдиз гьихьтин манияр авайди ятӀа, гьихьтин адетар авайди ятӀа. Чаз маса районриз гила чаз гьикӀ ава, гьакӀ авачир хьиз. Заз Кьурагь район, гьакьван чӀавал за гьисабзавайтӀа, гьам са пай яз. Заз гьабур акур вахтунда, заз полный Кьурагь район гила зи гьа патаз акъатнавайди хьиз, за гьакӀ фикирзава. Ну, къе зун Кьурагь райондиз атана инал, амма Кевсер вахакай икьван ихтилатар авур вахтунда, мад заз гила лугьудай са гафни авач. Кевсер вах, ваз къенин югъ, 60 йис им са йис авур туш, им только начало я. Ваз 40 йис на халкьдиз къуллугъ авунва, чи лезги халкьдиз, Кьурагь райондиз. Ваз къенин югъ мубарак хьуй. Ваз чан сагъвилер гуй, рикӀин шадвилер гуй. Вун мурадрик вири агакьрай. Куь и Кьурагь райондин халкьдизни ваз къе атанвай чухсагъул, къе икьван вуна ваз гьуьрмет ийизвачиртӀа, абур иниз атана икьван ваз капар ядачир. Чун Махачкъаладай атанвайди я къе, ингье поздравить ийиз квез Кевсер вахаз. Кевсер вах, чи арада ахьтин чирвилер авай туш, заз недавно чир хьанвайди я, ихьтин инсан ава Курахский районда, ну как недавно, года два-три, наверное. Я хочу сказать, что служить культуре в России — это подвиг. Служить культуре в российской глубинке — это подвиг вдвойне. Кевсер вах, вун гьизят еке кьакьан пьедесталдал хьана кӀанзавайди. Инал чун экъечӀдалди экъечӀай руша лагьана, я Аллагь, ви зегьметар абур вири Аллагьдиз акурай, ваз еке гзаф на авур зегьмет кьадар пай гурай Аллагьдин патай. Ви хизан сагъ хьуй, хизанар сагъ хьуй, ви балаяр сагъ хьуй. Чтобы в них было ваше продолжение. Я извиняюсь, что я так половина. Мысль уходит, убегает. Нужно её ловить. Чна ана Махачкъалада гъана ихьтин небольшой подарочек, вот. ОтӀунва акъвазарнавайди Кьурагьар яни. Чна гъанвайди ваз Венеция. Это Венеция. Я желаю искренне от души, чтобы после 60 лет, вот как за границей творческие деятели, путешествуя в своё удовольствие, гуляют по Европе, я Аллагь, вун Венецияриз акъатуй. Кевсер вах, за квез къенин югъ мубарак ийизва, куь чандин сагъвал, рикӀин шадвал, ваз еке уьмуьрар хьуй, ви балайрин кьилел сагъ-саламат хьуй. Квезни чухсагъул, чан вахар, стхаяр атанва, чан сагъ хьуй виридан. Гьуьрметлу дустар, заз еке гьуьрметдалди ва ашкъидалди теклифиз кӀанзава сегьнедиз ам ацукьнавай тир чи чӀехи манидар, чи стха, Дагъустан Республикадин лайихлу артист Даниял Къазиеваз. За квез авайвал лугьун, эхиримжи вахтара Даниял стхади жегьил-жегьил манидарриз куьмекар гузва. Къе адахъ галаз дуэтдихъ санал мани лугьун паталди гьадан ученица Саида Яралиевадини иштирак ийизва. Буюр, Даниял. Сагъ хьуй, Ярами стха, гаф гана. Салам алейкум, играми ватанэгьлияр ва гьуьрметлу зи кьурагьвияр. Зи лагьайлахъди, садбуру лугьун, гьинай лагьайла паб гъанвач ва зи ери-бине Кьурагьай. Юлдашни гьелбетда Кьурагьай. За и кардал дамахзава, чан сагъ хьуй куь виридан, куьн гьамишанда ихьтин шад межлисра шад йикъара хьуй. Къе гьелбетда чна къе ийизвай и югъ Кевсер вахан гьикӀ юбилей, заз рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава Кевсер вахаз. Заз зи гьикӀ лугьудайди хьи, са жигер тӀуьна акъатнавай са вахни ава Кевсер лугьуз. ГьакӀни за адаз Кевсер вах лугьузвайди. Заз эвленмиш хьайи йикъалай 79 лагьай йисалай кьулухъ зи юлдашдин са синиф юлдаш я. Санал кӀелнавай школада. Гьа йикъалай кьулухъ чизвай кас я, заз и касдин чинла хъвер эксик хьана куртуш. Гьамишанда хъуьрез-хъуьрез лугьузвай са кӀвалах, рикӀин сидкьидай хъсандаказ, чимидаказ агатда, дуст кӀанда, гьикӀ лугьуди хьи, мугьман кьабулда, кьел фу гудай са вах я, чан сагъ хьуй, ваз мубарак хьуй рикӀин сидкьидай. Ваз агалкьунар хьуй. Гьелбетда, 40 йисуз чна къуллугъ ийизва культурадин рекьяй. Исятда алай аямда са тӀимил кьван уях хьанва чи чӀехибурни, са тӀимил кьван фагьумзава, тӀимил герек кьадар ва са тӀимил ийизва. Чпиз Аллагьди чандин сагъвал гуй, са тӀимил кьван мад экуь хьуй чпин рекьер-хуьлер чаз, искусстводиз са тӀимил кьван фагьум-фикир гудайвал. Вучиз лагьайтӀа культурадин работникар, культура вич халкьдин чин я, культура, чӀал авачирла халкьни авач лагьай гаф я. Сагъ хьуй чеб. Куь виридан гьикӀ лугьуди хьи дикъет за кьван акъвазардач, за къе инал и сегьнедал Эмирбег Чепевиди кхьенвай гафар ава, зун рикӀелай ракъур гуьрна. Им са цӀийи мани чна арадал гъанва, гьам чна куь фагьумдиз агакьарда. Сагъ хьуй куьн, мубарак хьуй, Аллагь ваз куьмек гуй, ва вири кьурагьвийриз, атай мугьманриз виридаз Аллагь куьмек гуй, я Аллагь. Чан сагъ хьуй. гуьрчег дидени я. Ада вад велед чӀехи авуна, чпин дережайрив агакьарна. Амма гьайиф хьи, икьван зурба бажарагъ авай дишегьлидин тек са руша Фатимади дидедин рехъ давамарзава. Ам лезги театрдин хъсан актрисани ва ширин сес алай манидарни я. Буюр, Фатима. Вун сегьнедиз экъечӀайла, кьуьлер ийиз экечӀайла, мани лугьуз эгечӀайла, шад жеда чи рикӀ, Фатима. Буюр. Заз сифтегьан дидедиз и шад югъ рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Мама чан, вахъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьурай. Чакай ви рикӀиз регьят хьурай. Вун чи далудихъ гьамиша сагъ-саламат хьурай, я Аллагь. Исятда заз и сегьнедиз чи театрдин актриса Эмина Вагабовадиз эвериз кӀанзава. Чна исятда са дуэт мани яда. Буюр, Эмина Вагабова. Дустар, яваш-яваш концертдин чи юкьвалай алатнавай хьиз аквазва заз. Гьавиляй, квез чизвани, атӀа совет вахтарани виридалайни хъсан нумраяр иллаки Муслим Магомаеваз виридалай эхирдай гудай тир. Къе заз еке гьуьрметдалди микрофондихъ теклифиз кӀанзава чи стхадиз, бажарагълу композитор, Дагъустан Республикадин искусстводин лайихлу деятель, чи багъри "Гуьзгуь" лезги газетдин хсуси корреспондент Капаря, куьне капарягъа, Къагьриман Ибрагьимов. Сагъ хьуй, стха. Гьуьрметлу чан жуванбур. Хпежи Къагьриман къе квез мугьман хьанва. Зун "Лезги газетдин" редакциядин тапшуругъдалди къе чи сегьнедин гъед лугьуда чна ваз, вун чӀехи гъед язвайди я. Сегьнедин гъед Кевсер Фейзуллаевадиз къе ихьтин кьве важиблу вичин уьмуьрда юбилей мубарак ийиз. Гьуьрметлубур, куьне фикир це, лезги газет, лезги чӀал, лезги культура, лезги искусство. И алай четин девирда чӀал хуьн патал, культура хуьн патал, искусство хуьн патал зегьмет чӀугвазвайди вужар я? ЧӀалал, музыкадал, искусстводал рикӀ алай инсанар. Гьабурукай сад язва чи Кевсер вах. Культура, халкьдин тарих, гьам искусстводин, гьам культурадин хуьн патал, эгер ихьтин Кевсер хьтин вахар тахьайтӀа, гьабуру зегьмет чӀугун тавуртӀа, чи къведай несилдив чавай са шейни агакьариз жедач. Вучиз лагьайтӀа чи гьукуматдин дережада чи милли культура хуьз акьван гзаф такьатар ахъайзавач. Квез аквазва, къе куь дворец культуры ина и къайдада аватӀа. Эгер гзаф такьатар ахъайзавайтӀа, ина гзаф гуьрчегни жеда. Иниз къе гзаф халкьни къведа. Зегьмет чӀугвазватӀани культурадин чӀалал зегьмет чӀугвазвай инсанриз гьуьрмет тӀимил ийизва лагьана, гьуьрметлубур. Куьн сагърай атанвай ви, куь балаяр сагърай. Вучиз лагьайтӀа къе ина хьанвай и важиблу мярекатда кьиле физвай искусстводин, чӀалан, медениятдин ихтилатар, манияр, гафар, гьабур куьне гьелбетда куь аялриз хълагьда. Им вуч лагьай чӀал я? Кевсер ваха вуч ийизва? 40 йисуз яратмишунрин рекье зегьмет чӀугваз, ада са шумуд несил, и акьалтнавай несил, гьам музыка кӀан хьунал, гьам театрди къугъваз кӀан хьунал желб авунвай кас я. Ва ихьтин чӀехи зегьмет чӀугвазвай инсанриз къе чӀехи гьуьрмет чна тавурла, пака чаз ни гьуьрмет ийида, маса миллетри чаз гьуьрмет ийида, заз чизва. ГьакӀ хьайила, ша чна къе Кевсер вахаз и чӀугунвай яргъал зегьметдай ва мад чӀугур хьизвай зегьметдай, гьам музыка, гьам искусство вилик тухуз, гьам кӀанариз жегьилар желб ийизвай Кевсер вахаз гурлу гафар ягъин чна. Сагъ хьуй, ви гележег генани бахтлуд хьуй. Чун лезгияр, лезги манияр, лезги халкьдин махар, ваз ихьтин гуьрчег ктаб ягъизва лезги халкьдин махар авай. Сагъ хьуй, чӀал хуьзвай, искусство хуьзвай, музыка хуьзвай гусарай, ви бала сагърай, рехъ давамариз исятда лезги театрда кӀвалахзава. Сагъ хьуй, мубарак хьуй. Гьуьрмет мани лугьуз. гьуьрметлубур, къе захъ галаз Бирижда и мярекат жезвайдал Кевсер вахан машгьур манидар Нажмудин Нижмидиновни атанва. За инал, гьуьрметлубур, Лезги газет, лезги чӀал, лезги тарих лагьана. Лезги газетдин редакциядин коллективдин кьиле Мегьамед Ибрагимович Ибрагимов аваз ва вири коллективди ваз, Кевсер вах, ви и хъсан юбилей, шад юбилей, ваз гьуьрметзавай юбилеяр рикӀин сидкьидай мубаракзава. Аллагьди хуьрай, генани чӀехи агалкьунар хьурай. Ярагьмед стхади ихтияр гайитӀа, Нажмудин Нижмидиноваз ихтияр гайитӀа, хабар кьазва. Буюр. Аллагьди хуьй, я Аллагь. Къуй Кьурагьрин чилел гьамиша жезвай мярекатар, ихьтин юбилеяр, ихьтин агалкьунар авай, чи творчестводин рекье кӀвалахзавай юлдашриз Аллагьдин патай, гьакӀ чи Даниял стхади лагьайвал, гьукуматдин кьиле авайбурузни лап дуьз ам хьана фикирдив агакьна, куьмекар ийиз, агалкьунар жез, ибурун юбилеяр къаршиламишдай акурай. Сагърай куьн, гьамиша куь юбилейрал, Кевсер вах, сагърай, я Аллагь. Чухсагъул. Чухсагъул квезни. Къе чаз мугьман яз Махачкъала шегьерда чи Кевсер вахан лап школада кӀелзавай йисарилай къенин йикъалди лап кӀеви дуствал хуьзвай дустар хтанва. Ша, буюр, квез гаф гузва. Салам алейкум. Ацукьнавай вахар, стхаяр, кьакьрияр, къуншияр, зи кьурагьвияр. Кевсер вах, ваз къенин югъ за мубаракзава. Ви чандин сагъвал гурай. Сагъвал хьайила хьи, вири кӀвалахар туькӀуьзвайди я. Балаяр бахтлу хьуй. Гьабурукай ваз уьквер акурай, я Аллагь. Кьурагьри чи халкь гзаф гьуьрметлу, гзаф еке инсанар авай хуьр я. Чна гзаф кӀанзавайди чи хуьр, чна гьамиша ам первый чкадал эцигзавайди я. ГьакӀ хьайила куь виридан кӀвалер гьамиша кӀвалер хьурай, бахтлу хьурай, виридан балаярни бахтлу хьурай, я Аллагь. Гьамиша ихьтин хъсан шадвилер вине къаршиламишиз, рекье тваз хъсан кӀвалахар жезвайди я, гьамиша шадвилер хьурай, я Аллагь. Салам. Къенин югъ, ни шад югъ за ваз мубаракзава. Ваз иер гзаф хъсан гафар лагьанва. Ваз яргъи уьмуьрар хьуй, бахт ваз хьуй. Ви за чи хуьруьнбурузни мубарак ийиз кӀанзава, вирида чан сагъ хьуй, къе жагъурна вахт атана, Кевсер вахаз поддержка гун паталди. Куь чан сагъ хьуй, чухсагъул. Махачкъалада адвокат кӀан хьайитӀа, ингье зи вах. Исятда чна сегьнедиз эверзава Саида Яралиевадиз. Исятда ада чаз къуншидин руш мани тамамарда. Багьа къаш я вун къизилдин, ван хьайила сес билбилдин, мугьман хьанвай гьар инсандин, жеда гуьгьуьл куьк, Саида. Каспий гьукуматдин кьуьлерин ансамбль дуэтдин сятда квез са хъсан кьуьлуьн кьуьл къалурда, буюр лугьузва за, буюр. Дальше. Педагогический институтдин пуд лагьай курсунин студент ва жегьил шаир Гульфия Пиргъуланова хтанва. Ша, буюр, квез гаф гузва. Квез и чӀаван хийирар хьурай, гьуьрметлубур. Кевсер вах, заз квез рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Куьн куь рикӀе авай мурадрив кӀарай, и дуьньядал алай хъсанвилерин иеси хьурай куьн, я Аллагь. Куь ихтиярдалди квез бахшнавай шиирни давамарда. ЧӀехи-гъвечӀи гьам руш гада талгьана, вуч иерди сабур гуз вун алахъда, вич чешне яз жегьилриз рехъ къалуриз, лезги абур хуьз вучвалай алакьда. И дуьньядиз экв гузвай са гъед я вун, лезги чилел кьисмет хьайи къвед я вун. Пис рахар кваз жеч валлагь и чилерал, лезгийри вун хуьда сагъ яз гъилерал, нур алаз хьуй уьмуьрлухда вилерал, гъам-гьижрандин цӀар татуй ви рекьерал. Лезгистандин багъда авай цуьк я вун, халкьдин куьмек хуравай са рикӀ я вун. Чухсагъул, чан сагърай. Исятда сегьнедиз Дагъустан Республикадин лайихлу артист Билал Искендероваз теклифзава. Ада квез «Сагърай лезги халкь» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр, Билал Искендеров. кас авай, халкьдихъ галаз ширин рахар мез алай. Гьуьрметлу дустар, къе чи концертный программада иштирак ийизва неинки са Кьиблепатан Дагъустанда, гьакӀ чи вири Дагъустанда, Дагъустандин патарани маса гьукуматризни фена иштираквал кьабулнавай чи гьуьрметлу, чаз истеклу, чи ашукь Ширинан хва, Дагъустан Республикадин лайихлу артист ашукь Айдун. Ша чна капар кьин. Сагърай, рагьмет стха, заз гаф гунал пара кьадар. Къе чи милли культурадин цик гевгьер вах, ваз къенин югъ мубарак хьуй. Гьелбет, гафар гзаф лагьана инал заз, уже гафарин сагьибрилай за пара рахаз жедач, вучиз лагьайтӀа абуру гъалатӀар хкудна мумкин я. Сагърай, Даниял муаллимди лагьайвал, чи культурадиз гьикьван чна зегьмет пара чӀугвазватӀани, внимание гун са тӀимилар гузва. Чи гьакимриз регьим атурай. Гьабуруз регьим хьана чи кӀвалах акурай. Гьелбет, заз чизва, и сенятдин юлдашариз чизва чи зегьмет икьван пара ятӀа. Гевгьер вах, ви зегьметди бегьер гурай, ви чан сагърай, ви сенятдин юлдашар сагърай, къе атана ваз куьмек гузва, ви иштиракзава межлисдиз. Сагърай куьн, кьурагьвияр, сагърай куьн, квез гьамиша шадвилер хьурай. Аквазвани квез, ада специально Кевсер вах лугьудайла, Гевгьер вах лугьузва. Жемчужина ты наша. Сагърай вун. Куьтягь хьанвай хьиз, куь галат хьанва? Ва куь галат хьанва? ИкӀ я, чаз и ведущийризни, чаз неинки са ихьтин хъсандиз тухуз, чаз маниярни гъиз чизвайди я. Куьне ихтияр гайитӀа са манияр? Кьвед ва сад, Сад еке мани яда Дилмиради. Дилмира Ашурбекова. Чухсагъул, я рагьмет стха. Исятда зани са мани лугьуда. Буюр, кьуьлериз кӀанибур экъечӀ сегьнедиз. Чи гьар садан кӀвале жедайбур анжах шадвилер, шад суварар, шад мехъерар хьурай. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда чи вах Кевсераз вичин чӀехи юбилей рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къе и межлис кьиле тухурбур чи Махачкъала шегьердай хтанвай, СтӀал Сулейман тӀварунихъ галай райондин КӀварчагърин дередин тават Дилмира Ашурбекова. Ярагьмед Ярагьмедов. Гьелелиг куьн сагърай. Сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу вахар, стхаяр, чи райондин гьакимар, заз куьмек гайи, заз куьн галачиртӀа заз и мярекат тухуз жедай тушир. Чи райондин чӀехибур заз куьмек гана, чи райондин, чи хуьруьн Сейфудин стхади заз куьмек гана, гьакӀ лезги театрди, гьакӀ атаз зи ярар, дустари, виридаз квез Махачкъаладай атанвайбуруз, Дербентдай хтанвайбуруз, хуьряй атанвайбуруз, хуьрерин кавхариз, виридаз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Зун къе зи 60 йис ваъ, заз къе гьахьтин 20 йис хьанвай хьиз хьанва заз зи 60 йис ваъ. И мярекатди зун гьакьван шадарна, сад лагьайди зи мярекат лагьанва, заз ихьтин жуван кьегьал стхаяр, вахар заз ина акун зун гзаф шад я. За квез лугьузва, зун 40 йисан жегьил хьанва. Хуьруьн кавха Сейфудин стхадиз гаф гуз кӀанзава, за тӀалаб кӀанзава. Гьуьрметлу мугьманар, квез хвашгелди, квез хтанвай югъ шадди я, Кьурагьиз къведай йикъар вири куьнбур шадбур хьуй. Куь уьмуьрда, куь хизанда хушбахтлу уьмуьр хьана, шаддаказ, садаказ кьиле тухудай йикъар акурай. Кевсер вах, заз чизвачир ваз икьван дустар авайди. Заз чизвачир къе Кьурагьрин культурадин кӀвалин чӀехи пай ви дустар тирди, гъвечӀи пай кьурагьар тирди. Ви бубадиз, ви дидедиз гзаф дустар, хунахваяр авайди я. Вуна гьабурун хунахвал, дуствал кьиле тухун хъийизва. Ваз гьуьрметзавайвиляй, ви рагьмет хьайи бубадиз, дидедиз гьабурун гьуьрмет ийизвайвиляй къенин залда икьван патал атай чи рикӀ алай мугьманар ава. Чпиз гьамиша Кьурагьиз къвезвай йикъар хуш йикъар хьуй, шад йикъар хьуй. Ваз, Гуьлера ваха, Венециядиз фидай рехъ къалура, чан вах. Но заз вун гьана амукьиз кичӀезва. ГьакӀ хьайила хуьруьн администрацияди вун гьана хтун паталди ваз куьмек гузва. Сагъ хьуй. Диде амач, дидедин шикил аквазва квез, алазва. Зи дидедин кьелит, зи имид свас ала. Яш хьанва, ада вичин уьмуьр гьи культурадин рекье акъуднавайди я, культурада кӀвалахна, театрдина къуванвайди, манияр лагьайди я. Амма библиотекадин директор язни кӀвалахнавайди я. Чна гьадаз инал теклифзава за адаз. Ярар, дустар, вирида чан сагъ хьуй. Зи кьилик рушан гьава виниз ава. Адан тӀвар виниз ийизва. Куь гьадан тӀварцӀелди атанва, куь чан сагъ хьуй. Куь балайрикай сагъ-саламат хьуй. Балайрикай виридан рикӀиз регьят хьуй. Ада культурадин рекье 40 йисуз кӀвалахнава. Чна 40 йисуз библиотекада кӀвалахна, музейда кӀвалахзава. Зун акъвазнавайди туш куь виридан чан сагъ хьуй. Жуван алай вахтунда маниярни яна, театр кӀвалахна. Вири кӀвалахар, вири кӀуси хьана. Гуьлуьзар учительницадиз за еке гьуьрметдалди, заз ихьтин муаллимар гзаф кӀандайди. За квез лугьун, гьина чи Гуьлуьзар ама учительница ву, Аллагьди хуьрай вун, ваз гаф гуз. Кевсер, чан руш. Ваз къенин сувар мубаракрай. Ваз чухсагъул. Чухсагъул вуна къе лезгийрин культурадин, чӀалан, вири агалкьунар авай, чи лезги меденият хкажзавай ихьтин дустар кӀватӀ хьана, ихьтин дустар кӀватӀиз алакьна, ваз чухсагъул. Дугъриданни, Кевсер Кьурагь райондин, Юждагъдин лагьайтӀани жезва, культурадин айвандик дестек жедайди я хуьда. Вун, чан руш, культурадин дестек я. Са мярекатни кӀанда чӀехиди хьуй, кӀанда гъвечӀиди хьуй, Кевсер галачиз кьиле физвай туш. Кевсера школайра ва маса идарайра жезвай мярекатрани лап ашкъидалди, рикӀин сидкьидай иштиракзавайди. Гьаниз килигна, чан руш, вуна ваз къимет, гьуьрмет къазанмишна. Женнет жагъурви дидедиз чна адаз гзаф гьуьрметзавай тир. Ада лугьузвай мани хайи хуьр, Кьурагь я зи хайи хуьр. Заз ахьтин талантар авай туш, са куплет лугьудай за, гьайиф. Зейнал Гьажиеван, чи кьурагьви Зейнал Гьажиеван гафарал туькӀуьрнавайди. Са гажедач. Гьаниз килигна чна чи мярекатар гьа манидал гьакӀ лугьузва. Гьадалай кьулухъ Зейнал Гьажиева Кьурагьрикай лагьайла кьулухъ ахпа Тайиб Магомедова лагьанва, музыка туькӀуьрнава, Шамсудин Исаеван гафарал туькӀуьрнава «Кьурагь дагълар» манийрал. Ихьтинбурал чна вири мярекатар башламишзавайди. А «Кьурагь дагълар» кхьенва чи Тайиб муаллимаз, чухсагъул, Кьурагь райондин гимн хьанвайди. Чухсагъул. Чан руш, инлай кьулухъ ваз шадвилер, хъсанвилер, генани зурба мярекатра иштиракдай къуват атурай. Ви балаяр бахтлу хьуй. Гьелбетда, лап иер гафар заз лугьуз жезвач, вучиз лагьайтӀа залай хъсан инал чӀаларин устадар рахана вири лагьанвайди я. Культурада кӀвалахун четин месэла я. АкӀ заз гьикӀ акунани, къецихъай зун къведайла, культурадин юкъуз атанвай автобус акуна заз. Куьне багъишламиша, автобусдин сараяр скотчдалди кукӀур хъувунвай. Гьада лугьузва, гьахьтин чкада куьне кӀвалахзава, квез чухсагъул, куьне чи лезги культура хкажзава, куь зегьметдиз къимет гудайди хьуй, я Аллагь. Чухсагъул, сагъ хьуй атанвай вири мугьманризни. Сагърай. Заз вуч лугьуз кӀанзава, заз чиз гафар чна лагьанва, рикӀелай поздравитьнавайди. Къе заз лугьуз кӀанзава чухсагъул атанвай куь мугьманриз. Гьабуруз еке чухсагъул, вучиз лагьайтӀа патан районда, Дербентда, маса шегьеррайни чпин кӀвалахарни туна, вири акъвазарна чпин кӀвалахарни, кӀвалин кӀвалахар, гьукуматдин кӀвалахар атана, гьабуруз лугьуз кӀанзава сагърай, еке чухсагъул. Чун, жуванбур, мукьва-кьилияр, инал алай инсанар, сад-садан инжикли хьун лазим туш. Чаз садан чухсагъул лазим туш. Чухсагъул чна лагьана кӀантӀанвай мугьманриз. Чухсагъул лугьуз кӀанзава инал алай мугьманриз, ярар-дустариз, вун sevмишна, вун sevмишайди чун sevмишайди я. Сагъвал гайи гьабуруз, гьабурун кӀвалерани ихьтин мярекатар.